Good evening makosana pachato mawa ndi pa 14 May 2026 tsiku limeneli dziko la Malawi limakhala likukumbukira mtsogoleri woyamba wa dziko limeneli yemweto ndi malemu Dr. Hastings Kamuzu Banda. Ndiye paja kumakhala mwambo umenewo kumakhala kuyika nkhata pa chiliza cha malemu Dr. Kamuzu Banda. Timapempheranso choncho ziwiri zitatu zimakhala zikuchitika mene zimakhalira traditionally. Andino mwambo umenewo amene amasogolera nthawi zambiri amakhala zona kuti ndi boma limene lilipo nthawi imeneyo ndimene limakhala pasogolo kuchita china chilichonse ndithude kuti mwambo umene utheke. Komano tikatsata bwinobwino kuti malemu Dr. Banda ndamenenso anali mtsogoleri woyamba wa chipani cha Malawi Congress Party. Ndiye ngati magaya a chipani cha MCP nawonso nthawi zambiri amene ndithu kuti kutenga nawo gawo lina lilonse kupanga participate ndithude pa zochitika za siku limeneli. Komano zikuoneka kuti ulendo uno zachitikatu zinthu zosempana pakuoneka kuti anthu amenewa sanamvane bwinobwino magaya aboma komanso a chipani cha Malawi Congress Party zimene zinapangisa zoti magaya MCP ayitanise msonkhano wa tolankhani kuzafotokozera Malawi zimene zikuchitika komanso zimene zichitike mawa pa 14 May 2026 Kamuzu Day. Mosadayisana nthawi ambiri tatsatira zimene ayankhula akuluakulu amene anayitanisa msonkhano wa tolankhani uno paja tinaonapo kuti kunali Achimwendo Banda omwe ni mlembi mkulu wa chipani chimenechi, kunali Bambo Kunkuyu, kunali Bambo Jefferson Gazipatike, alitu Amaxwell Cholera ndiyena osayiwala Mayi Jessica Bwira amene amayankhulira chipani chimenechi cha MCP. Tatene tioneko zimene ayankhula Achimwendo Banda makamaka pa kusamvana kumene kwabuka kuti no MCP apange mwambo umene paokha komanso aboma ndenso mwambo umene paokha. Tithokozenso boma limene likulamula pano la Profesa Arthur Peter Mutharika chifukwa nawonso apitiriza ntchito imeneyi yaonena kuti Kamuzu akumbukiridwe, alemekezedwe ndipo ngati boma ayendetse nawo mwambo umenewo. Mwa ichi tiwathokoza kuti akugwira ntchito yotamandika. Koma tsiku la lero tifuna tikambe kwambiri kuti kwa ife ngati chipani cha Malawi Congress Party, zidzukulu za Malawi Congress Party, zidzukulu za Kamuzu komanso atsogoleri ndi adindo amene tapatsidwa mwayi woyendetsa nawo chipani chimenechi, kuti mawa tsiku limeneli tilikumbukira mwa njira ina. Koma ndiyambe kufotokoza chifukwa chani tsiku limene tilikumbukire mwa njira ina. Ife ngati chipani tinayembekezera ndithu kuyitanidwa kumwambo wa Kamuzu Day umene sife ongoyitanidwa chabe koma ngati nthambi imodzi yokhudzidwa, monga mukudziwa kuti Kamuzu ndi anali president wa chipani cha Malawi Congress Party. Pamene amamwalira adamwalira ali president wa chipani cha Malawi Congress Party. Titaona kuti kuyitanidwa kwathu sikukubwera kapena invitation cards sizikubwera, ifeyo ngati chipani tinawafikira anzathu akuboma komanso abanja. Izira fatsikuli tsopano layandikira ili chimene ili lero chifukwa cha Kamuzu Banda. MCP singakhale MCP opanda Kamuzu Banda. Komanso ifeyo ngwazi kwa ife ndiye kuti ndiye chitsa chodalirika chimene timayenera kuchipatsa ulemu ngakhale adagona. Ndipo mwa ichi tinawapempha kuti alole ndi kutivomera kuti a president wathu opuma Dr. Lazarus Makafe Chakwera adzakhale nawo pa mwambo umenewo. Koma kufikira tsiku la lero mmawa tauzidwa kuti ayi nzosatheka kuti a president angathe kukhala nawo pa mwambo umenewo. Pofuna kuulemekeza mwambo umenewo ndi kupatsa ulemu wonse umene mwambo umenewo uyenera kulandira, ifeyo ngati achipani tavomera kuti a president wathu Dr. Lazarus Makafe Chakwera sangathe kukhala nawo kumwambo umene aboma ayitanitsa. Koma pozindikira kuti sitingakwanitsenso kukhala kulilola tsikuli kuti lidutse opanda ife kuchitako mwambo, ngati chipani cha Malawi Congress Party takonzanso mwambo wathu wa mapemphero. Mwambo wa mapempherowu uchitika pompano pa headquarters ya chipani cha Malawi Congress Party mawa pa 14 May. Ndipo mlendo olemekezeka kumwambo umenewu ndi His Excellency Dr. Lazarus
Makafe Chakwera. Chabwino tamva zimene ayankhula Richard Mwandupanda akufotokoza mwachimvekere pamenepo kunena zonoti iwoto anayesa kukagonyeza kuboma kwafunsa amene zingakhale nkhani yokhuza ndi mwambo umenewo, komano magayi aboma anapereka ma excuse yawo amanena zonoti chifukwa choti Mutharika ngati mtsogoleri wa dziko sakhala pa mwambo umenewo, ndiye kuti magayi a chipani cha Malawi Congress Party paja mtsogoleri wawo ndi Lazarus Chakwera sakuyenekanso kukapezeka pamenepo. Zomwezo zapanga dragi magayi amenewo akuti apite akapange mwambo umenewo paokha na chonsenso ayendesa paokha after ndeuti aboma akamaliza mwambo umenewo. Of course akunena zona kuti Mutharika atuma agangata ndi amene akasogolere mwambo umenewo. Lefunso nkumati ndi chifukwa chani aboma sanalole kuti magayi amenewa abwere pa mwambo umenewo ayendesere china chonse limodzi, potengera kuti mwambo umenewo ndokhuza ndi dziko sokhuza ndi chipani kapena ndale ndi zina zotero, ndi wa dziko paja Kamuzu anali mtsogoleri woyamba wa dziko la Malawi mosatengera kuti analinso mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party. Chifukwa chani aboma apanga chiganizo chimenechi? Anyways, mafunso amenewo ndi kuno kumapeto kwenikweni kumene tikhale tikuyesa kufotokozera ziwiri zitatu. Nawo tikasatira bwinobwino atayankhulato zimenezi Mwandupanda anayamikiranso mtsogoleri wa dziko tikamvesera bwinobwino maso aboma kuti akupitiriza mwambo umenewo ngakhale zoti pali division kuti akupanga zawokha awonso akupanga zawokha. Pano nkhani ndiona kuti akuyamikira kuti mwambo umenewo ukupitirira sunalesedwe kuti usachitike. Pano chimene ayankhulapo analimbikitsa makosana a chipani cha Malawi Congress Party komanso otsatira achinyamata kuti asachite ziwawa zina zilizonse kupita kumwambo umene aboma akachita kumeneko, alole mtendere ukhale ukupitirira ndi zimene anayankhula. Tate tionereko zimene anayankhula Mwandupanda kenako tipiteni nkhani. Ndipo tikukupemphani kuti mwambo wa bomawo pasapezeke achinyamata achipani opita kumwambo umenewo kukapanga chisokonezo chilichonse. Tilemekeze mzimu wa Kamuzu Banda, tate ndi fuko, tate wa fuko la dziko lino la Malawi. Tisunge bata ndi kuwalemekeza aboma pamene azikhala akupanga mwambo wawo. Chabwino tamva komanso taona zimene anayankhula Mwandupanda nkhani yolimbikitsa achinyamata a MCP asakachite zamtopola zino zonse mwambo umene aboma akhale akuchititsa kumeneko ku City Center. Posatira pamenepo Moses Kunkuyu nawonso anathirapo ndemanga nkhani imeneyi. Tate tionereko zimene anayankhula Moses Kunkuyu kenakono timalize nkhaniyi. Kunja kuti amene akubwera si president ndi amene amabwera awa amadzakhala oyitanidwa ndi president iyo amene ayankhula zimenezo mwina mutawafotokozera kuti sanagwiritse ntchito mutu wawo bwinobwino, chifukwa chakuti mwambo uwu si mwambo wokuti munthu anaganiza kuti nditane ndani. Amene akubwera anthu agangata abwera atavala jekete ya president kuti kumwa iwo muli president akukayimirira iwo kuyimirira president, ndiye kuti onse oyitanidwa okapeza kumwambo m'malo mwa president alendo amakasamalidwa ndi amene president wamtuma kuti kandiyimirire, kuti iwo mawa anakasamalira anthu onse amene angakhala alendo a president. Komanso mwambo uwu Chabwino tamva komanso taona zimene anayankhula Moses Kunkuyu. Ayankhulato mfundo zomveka ndithu Moses Kunkuyu ukamvesera bwinobwino akunena zona kuti iwoto ngati chipani cha MCP akuzindikira zona kuti kuli boma limene likupanga china chilichonse, ndiwo anakhala zoti akapezeka kumwambo umenewo sizikuthandiza zoti iwo ndi amene ali pamwamba pa mwambo umenewo. Mtsogoleri wa dziko atumiza agangata kuti akayimire kumeneko, zimene zikuthandiza zoti agangatawo ali ngati mtsogoleri wa dziko. Nawo iwo ndi kuti MCP anakhala zoti anayitanidwa kukakhala pa mwambo umenewo. China chonse chimene anakati azichita chimene akukhala cholemekeza gangata ngati akulemekeza chimodzimodzi mtsogoleri wa dziko apita Mutharika. So it's unfortunate kuti zinthu sizinachitika motero. Aboma aganiza kuchita zinthu zosiyana. Nkhani yake kaya mwina chifukwa choti panakhala Chakwera. Komano nkhani yake ndi imene ayankhula Moses Kunkuyu kunena zona kuti ngakhale kuti panakhala pali Chakwera pamenepopo, Chakwera wonse kuti angakhale ndi mphamvu iwonso ndi kuti ali under utsogoleri umene ukuyendesa dziko la Malawi padakali panopa. So chimene timafuna kuyankhulapo ndi chonena kuti magayi aboma sanachite bwino. Apa ndi tinene mosanamizana komanso mosabisirana. Kunoko ku Malawi tili mu democratic era imene kumakhala kulolerana ndi zina zotero. So mwambo umene tikuyamba wa Kamuzu Day si mwambo wa chipani kapena wa ndale, ndi mwambo okhuzana ndi dziko. Anthu amakumbukira mtsogoleri wa dziko. So magayi aboma amene amapanga ziganizo zimenezo sanachite bwino. Political rivalry imene akuyesiya uko apa tikuyamba za mwambo wa dziko. Chimene chimangofunikira ndi chonena kuti kunali kugwirizana kuseriko kumene makambiranako nazo kuti magayi tikapangira mwambo umene ulimodzi pasapezeke wina
aliyese ovala makaka achipani. Tsiku limene limakhala ndi dressing code. Ngati safuna zimenezo anthu atha kuvala zovala za civilian asapezeke munthu wovala makaka achipani. Zimenezo ndi zimene zimafunikira kuchitika. Simunganenenso nkhani yokhuza ndi virus. Magaya a Congress anakhalanso pansi ndi achinyamata okuonekera bwinobwino modzimodzinso inuyo. Komanso inu aboma muli ndi state machinery oti china chonse mutha pa control. Military control ene security agency ili under inuyo. Palibe zowawa zina zonse zimene zinakatha kuchitika. So apapa mwapereka chithunzithunzi chosakhala bwino ngati anthu amene mukusogolera dziko. Mva chimwendo banda kuyamikira mtsogoleri wa dziko komanso aboma kuti mwambo umenewo ukupitirizidwa. Of course zimenezo ndi zimene akuzichitika. Palibe chifukwa choti mwambo umenewo tisedwe. After all timakumbukira mtsogoleri woyamba wa dziko la Malawi osati wachipani kaya chani ayi ndithudi. Komanso tikamvetsera bwinobwino wa chimwendo banda achenjezatu achinyamata achipani cha Malawi Congress Party kuti asapite ukapanga interfere china chonse mwambo umene aboma achite. Iwo apanga hodi mwambo wawo after aboma iwonso apita kumeneko kusogozedwa ndi achakwera ngati mlendo olemekezeka amene akayale nkhata ndi zina zotero. Ndimene ayankhulira achimwendo banda. Mbali yochenjeza achinyamatayo achita bwino. Komanso ino achimwendo banda muli ndi vuto ndi chipani chanu cha Malawi Congress Party. Achinyamata akumeneko nthawi imene munkalamulira dziko nadzala mbewu yolakwika, mbewu yake ndi jaya mapeza kuti akunyamula sikwanje makakhala anthu amene akutsutsana ndi zofoka zimene zinali mulamuliro wanu. Zomweno ndi zinthu zolakwika. So chimene kumaziwa nchona kuti zimene timadzala lero ndi zimene timakhala tikutula. So zimene munadzala ndi zimene zimakhala zikuchitika. Nthawi imene jayo ino muli ndi mphamvu mukulamulira boma zinthu zochigawenga zinkachitika. Anyamata akunyamula sikwanje kumatema anthu chani iniwo simapanga kondemo zimeneza. Mukafunsidwa makhala ngati simukusindikira china chonse pa zimene zimachitika. Komanso makhala kubwera nkhani kuti iniwo achimwendo banda ndi timu yanu amene makhala mupanga sponsor anyamata amene ajazi kwanje aja. So poti mwazindikira kunena zono kuti sipakuyenera kuti pakhale ziwawa pasiku imene zili bwino. Ewe zimagayi ife ndi mmene taonera amene zayendera pamene pasi zoti iniwo mukuonapo bwanji pamene pa zachitika bwino kuti zachitika chithunzithunzi chabwino kuti mwambo umene ukupangidwa hodi mosiyana. Aboma mbali yawo a Congress mbali yawo mukuonapo bwanji pamene pa ali mvuto ndani aboma kapena magaya a Congress. Nangano chimene akuchitika ndi chani? Ngati muli maganizo fotokozani comment section mulemekezanso maganizo anzathu.